Yiem Yo^han Buonv Sou, Yesu gorngv siec nzunc, ninh se I am, ninh se yie se. Yietc nzunc ninh gorngv oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv, buatc taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx, mbuo buatc Ziouv hnangv haaix nor. Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Yie se yungz maengc nyei nyanc hopv. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, yiem Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, Yie se njang ziux baamh gen, Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc. Dieh hnoi mbuo borqv jienv mbuo hoqc taux Yesu ninh gorngv, Yie se laatc gaengh, Yo^han Sou 10 zaang 9 yiemc. Yesu ninh gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, Yo^han Sou 10 zaang 11 yiemc. Yesu gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc wuov dauh Ziouv, Yo^han Sou 11 zaang 25 mingh taux 26. Yesu gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc, Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Yesu gorngv, Yie se a'ngunc hmei, Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc. Mv deix siec nzunc Yesu gorngv ninh se dongh haaix dauh, bun mbuo mangc taux gorngv yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh gorngv ninh se dongh haaix dauh, ninh se I am. Ih hnoi oc benx Yesu se da'nyeic ginc. Yesu se njang ziux baamh gen. Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen oc. Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu aengx njaaux zuangx mienh, ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai mangc muonc deix yiemc Ging-Sou gorngv Yesu se njang. Ziouv aac, meih se njang ziux baamh gen. Yie mbuo sienx Ziouv mienh hnangv Baulo gorngv nor, hnangv E^fe^so Sou 5 zaang 7 yiemc, zinh ndaangc dongh yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv coc, zinh ndaangc meih mbuo yiem hmuangx. Mv baac ih zanc yie mbuo sienx Ziouv daaih, yie mbuo ziouc yiem njang gu'nyuoz. Hnangv naaic, yie mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh. Maaih mbiuv maaih zorng-zengx gorngv yie mbuo gengh zien sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc yie mbuo yiem njang, Zaangc Diex. Tov Ziouv tengx yie mbuo zoux puix yiem njang nyei mienh, ziux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Yie mbuo maiv zuqc cai mouz laanh mienh ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv yie mbuo yiem nyei ih gitv lungh ndiev gengh hmuangx haic. Hmuangx haic weic zuqc maaih ziex nyungc daaih torngv jienv, Zaangc Diex. Maaih mienv torngv jienv, orqv nyei jauv torngv jienv, maaih ziex nyungc baamh gen nyei ga'naaiv daaih baeng daaih yuoqc, torngv jienv mienh bun ninh mbuo mv buatc Ziouv nyei njang. Yie mbuo bieqc hnyouv yaac zieqv duqv gorngv hnangv Yopv gorngv nor. Yopv gorngv jienv mengh nyei, maaih mienh nqemh njang, ninh mbuo mv oix zuoqc njang, ninh mbuo oix leih go njang, ninh mbuo mv zuoqc taux njang nyei jauv. Ninh mbuo yaac mv oix gan njang nyei jauv hnangv Yopv gorngv nor, yiem Yopv wuov buonv sou 24 zaang 13 yiemc naaic mengh nyei. Yie mbuo buatc duqv cing nyei. Weic naaiv bun yie mbuo mv dungx gorngv mbuoqc horngh beiz fuc zoux haaix nyungc yangh njang nyei jauv nduov longx, mv baac mienh mv oix yangh njang, weic zuqc ninh mbuo nqemh njang, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo yangh njang nyei jauv, yangh horpc nyei jauv, yangh zien nyei jauv, yangh Yesu wuov diuh jauv, Zaangc Diex. Tov Ziouv zaah yie mbuo nyei hnyouv caux yie mbuo nyei zoux nyei nyungc-nyungc. Yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo nyei nzuih gorngv cuotv nyei hnangv, mv baac yie mbuo hnyouv hnamv nyei jauv. Se gorngv maaih haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, tov Ziouv fioux nzengc. Mv daan hnangv, yaac bun yie mbuo haih nyiemc deix yie mbuo zoux nyei zuiz, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih guangc deix yie mbuo zoux nyei zuiz dorngc Ziouv nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih gan horpc Ziouv, haih yangh njang nyei jauv. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Kauv hoqc taux njang nyei mienh, kauv hoqc taux hlang jiex nyei mienh. Yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo gorngv kauv hoqc taux hlang jiex nyei mienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo ndongc haaix hlang mv baac, hoqc ndongc haaix hlang jiex nyei mienh mv baac, ninh mbuo yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo corc zaah mv cuotv gorngv, zaah mv cuotv taux pou-tong nyei njang nyei jauv. Zoux haaix nyungc pou-tong naaiv maaih njang, njang naaic haaix nyungc, ninh mbuo corc zaah mv gaengh cuotv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv saeng-kuv gaeng-zuangx baamh mienh ninh mbuo bangc njang, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Zorqv mv maaih njang, mv maaih nyutc nyei njang ziux nor, m'deix ga'naaiv naaic mv haih ziangh. Se gorngv mv maaih njang, ninh mbuo mv haih ziangh ninh mbuo nyei maengc. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv njang naaic haaix nyungc. Hnangv mba'hnoi ziux lungh ndiev nor, mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv ninh se njang ziux baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo buatc taux Yesu ninh ganh gorngv ninh se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan ninh, mbuo muangx loh, haaix dauh gan ninh, wuov dauh yietc liuz mv zuqc yangh hmuangx, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Duqv njang ziux ninh maengc. Gan Yesu nyei mienh duqv njang ziux ninh nyei maengc, duqv Yesu ziux ninh maengc. Yesu gorngv nyei eix leiz se orqc, sienx Yesu, gan Yesu nyei mienh zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Ninh mbuo lingh wuonh qiemx zuqc orqc, ninh mbuo buatc cing taux lingh wuonh nyei jienv, ninh mbuo buatc taux ninh mbuo lingh wuonh hmuangx nyei jauv. Naaiv mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo yienc zing mangc dongh buatc njang nyei jauv orqc. Cuotv liuz orqc, mbuo buatc taux cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz Yesu orqc, baamh mienh yietc liuz yiem hmuangx nyei. Naaiv gengh jienv orqc, yiem mbuo nyei lungh ndiev ih jaax hnoi gengh maaih mienh camv yiem hmuangx. Ninh mbuo mv daan gorngv yiem hmuangx hnangv, ninh mbuo ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei, mangc mv buatc yangh jauv. Zong naaiv zong wuov nyei orqc, lingh lingh king king nyei. Ninh mbuo yiem seix zaangc lorz dongh yietc liuz lorz mv buatc nyei yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo mv maaih nyei orqc, lorz yietc liuz dongh ninh mbuo mv haih duqv nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo maaih nyungc-nyungc dongh baamh mienh funx maaih jaaix nyei orqc. Maaih nyaanh, maaih biauv, maaih cie, maaih gong, maaih nyungc-nyungc dongh baamh mienh funx dongh maaih jaax-zinh nyei. Mv baac ninh mbuo maaih mv buangv hnyouv, mv buangv eix nyei maengc yiem ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buangh zuqc mienh, mbuo naaic taux mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei, mv maaih Tin-Hungh nyei mienh, maiv maaih hnoi haih buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux weic haaix nyungc mbuo hnamv daaih? Mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo mv buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo nyei maengc? Ninh mbuo mv maaih baengh orn yiem ninh mbuo maengc orqc. Weic haaix nyungc? Weic haaix diuc? Mbuo naaic gaax. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Kungx Yesu hnangv haih bun ninh mbuo nyei hnyouv naaic maaih baengh orn. Cuotv liuz Yesu naaic, mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic mv maaih hnoi baengh orn, weic zuqc mbuo leih Zaangc Diex naaic mv haih maaih baengh orn. Cuotv liuz Yesu zoux njang ziux baamh mienh, baamh mienh yiem hmuangx, baamh mienh ganh mv haih buatc njang, baamh mienh nyei maengc orqc, yiem baamh gen naaiv orqc, maiv maaih, mv haih gorngv, mv maaih hnoi orqc, mv maaih hnoi haih buangv hnyouv, buangv eix yiem ninh mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Yesu gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Sorng mbuo buatc maaih Yesu gunv ninh mbuo maengc nor, mbuo buatc yiem lomc zaangc mv maaih haaix nyungc nyei mienh, dangx douh dangx donx nyei mienh, mv baac ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo maaih baengh orn njien-youh nyei. Baamh mienh nyei hnyouv naaic yietc liuz kungx cuotv liuz Yesu zoux Ziouv gunv jienv. Baamh mienh nyei hnyouv naaic yietc liuz ngorc, yietc liuz nqaatv, cuotv liuz duqv yungz maengc nyei nyanc hopv hnangv jiex daaih mbuo hoqc taux nor. Baamh mienh naaiv ninh mbuo yietc liuz ngorc, yietc liuz nqaatv, cuotv liuz ninh duqv yungz maengc nyei nyanc hopv yiem Yesu. Baamh mienh yietc liuz yiem hmuangx, cuotv liuz ninh mbuo maaih Yesu zoux njang ziux ninh mbuo. Zeix daaih nyei mienh ninh mbuo ngorc, ninh mbuo nqaatv, ninh mbuo qiemx zuqc zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Kungx Yesu bun ninh mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, haih maaih baengh orn. Kungx Yesu se njang bun ninh mbuo nyei hnyouv haih buatc cing yaac zieqv duqv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv. Yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv gorx. Mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh orqc, mbuo haaix jangx a'hnoi nor, haaix jangx a'hnoi hnangv nor, mv baac mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv hlo nzengc. Haaix jangx a'hnoi hnangv nor, buatc mbuo maaih fun maaih faqv. Haaix jangx a'hnoi hnangv orqc, buatc mbuo gox nzengc, mba'biei baeqc nzengc aqv. Ziangh hoc gengh nangv gorx bun taux mbuo baamh mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh, ziangh hoc naaic mv bun taux ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, yiem naaiv baamh gen camx baav yietc liuz nyei dorngx naaic caux Tin-Hungh yietc liuz wuov tin-dorngh. Mbuo doqc nyei Ging-Sou bun cing gorngv Yesu naaic njang. Orqc, Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic zoux njang. Mbuo mv zuqc cai gorngv taux gorngv mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic gengh hmuangx, mienh camv buatc mv buatc njang. Yiem hmuangx naaic zuqc mienv hoic, zuqc zuiz hoic, zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh. Ging-Sou funx gorngv naaic yiem hmuangx nyei jauv. Mbuo doqc Ging-Sou mienh hnangv yie gorngv nor, Ziouv nyei waac naaic mengh nyei gorngv taux gorngv Yesu zoux njang. Yesu mv zeiz gorngv yie dorh mbuo mingh mbuox taux njang nyei jauv. Yesu gorngv ninh se njang. Mbuo buatc cing nyei gorngv orqc, mbuo yiem lungh ndiev hnangv haaix nor hmuangx. Sienx Yesu mienh, Yesu gorngv, meih mbuo se hnangv njang ziux hmuangx nyei lungh ndiev, weic bun mienh buatc mbuo zoux nyei kuv sic haih taaih tin-dorngh Diex. Yesu gorngv nyei waac mengh nyei gorngv mbuo yiem lungh ndiev naaic gengh hmuangx. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo zuqc zoux kuv sic daaih bun mienh buatc taux gorngv njang nyei jauv naaic hnangv haaix nor. Mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh mbuo yaac zoux hmuangx nyei sic, mv zeiz. Sienx Yesu mienh fai gorngv yiem njang nyei mienh hnangv haaix nor ziux njang, tengx njang zoux zorng-zengx yiem naaiv baamh gen. Mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc tengx njang fai gorngv torngv njang. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo ei Ziouv nyei mienh oc, mbuo ziouc buatc njang nyei jauv. Mbuo zoux zuiz nyei mienh, mbuo ziouc dangv njang, torngv njang. Naaiv hnangv nor hnangv nyei, mengh nyei Ging-Sou naaiv hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo mangc muonc deix taux njang nyei jauv. Yesu se njang. Da'yietv jiex nyei, Yesu se njang. Yesu ninh ganh gorngv jienv mengh nyei, ninh se njang ziux baamh gen. Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc. Hnangv yie gorngv nor, hnangv mba'hnoi ziux lungh hnoi zanc, bun baamh mienh buatc njang. Hnangv yie gorngv nor, pou-tong nyei njang naaic, kauv hoqc nyei mienh, ninh mbuo zungv zaah mv cuotv njang naaic haaix nyungc. Yesu se njang ziux mbuo nyei lingh wuonh. Ninh se njang ziux mbuo, ziux naaic maaih leiz gorngv ninh zoux njang ziux jienv mbuo bingx mv mbueiz mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv hnangv nor nyei aqv. Ging-Sou ninh gorngv ninh zoux njang naaic hnangv nor, mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc baac mbuo bingx mv mbueiz. A'hmuangx mbuo mangc nyei ga'naaiv yaac bingx mv mbueiz. A'hnoi mbuo zoux nyei sic yaac bingx mv mbueiz. Mv maaih haaix laanh mienh caux mbuo yiem ga'hlen, mbuo zoux nyei yaac bingx mv mbueiz, weic zuqc Yesu se zoux njang ninh ziux taux naaic. Yesu mv daan gorngv zoux njang ziux taux mbuo baamh mienh, bun mbuo bingx jienv mbuo zoux nyei zuiz hnangv. Ninh zoux njang bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc se zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh aeqv, mbuo mv zuqc cai gorngv haaix nyungc zuiz, haaix nyungc se mv zeiz zuiz, weic zuqc mbuo zieqv duqv nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Mbuo zoux naaic mbuo haiz mbuo hnyouv mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mv horpc zuqc zoux naaic mbuo haiz maaih nyungc guaax guaax mbuo nyei hnyouv, maaih nyungc hieh hiev guaax jienv mbuo nyei hnyouv, guaix jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Bun Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv m'zing haih mangc duqv buatc. Njang naaic bun mbuo m'zing haih mangc duqv buatc. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo haih mangc duqv buatc nyei, mbuo mv zuqc cai sienx Tin-Hungh mienh. Bun zuiz-mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz zien wuov dauh Tin-Hungh. Njang yaac hnangv nor. Yesu zoux njang naaic bun zuiz-mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Cuotv liuz zuiz-mienh oc, zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, mv maaih haaix nyungc haih yuoqc ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc haih kuinx ninh mbuo. Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv, mv maaih haaix nyungc haih yuoqc ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc haih kuinx ninh mbuo. Cuotv liuz Yesu ganh nduqc dauh haih zoux. Ninh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv nyungc-nyungc, ninh mbuo daaih buoqc zaangc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Cuotv liuz naaic, mv maaih haaix nyungc yuoqc duqv ninh mbuo. Jiu-baang mv maaih haaix nyungc za'eix, mv maaih haaix nyungc jaa-sic haih tengx duqv ninh mbuo. Yesu gorngv ninh se njang biux mengh oc, ninh se Tin-Hungh singx Dorn. Yesu gorngv, Yie se njang oc. Yiem loz-ngaengc waac, Mose naaic gaax Tin-Hungh, Mienh oc, yie mingh dorh ninh mbuo cuotv, ninh mbuo naaic gaax, Haaix dauh paaiv meih daaih? Yie zuqc hnangv nor gorngv mbuox oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gorngv, mbuox ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh, yie se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh, yietc liuz yiem wuov dauh, dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh paaiv mbuo. Yie se, Janx nyei waac gorngv I am. Da'hnangv yiem naaiv siang-ngaengc waac Yesu gorngv yie se. Ninh ziux mbuo nyei hnangv ndaangc oc. Mbuo buatc taux mbuo jangx duqv loz-ngaengc waac nor, naaiv siang-ngaengc waac naaic ninh mbuo kungx nuqv taux loz-ngaengc waac bun mbuo mangc taux. Yesu gorngv ninh se zoux njang oc, biux mengh gorngv ninh Tin-Hungh. Ninh ziux mbuo hnangv zinh ndaangc ninh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv nor. Mbuo zuqc jangx jienv naaic. Yiem loz-ngaengc waac Cuotv I^yipv Sou 13 zaang 21 yiemc ninh gorngv, lungh hnoi zanc Ziouv yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx mbuonx-ndiouh, ninh gorngv mbuonx-ndiouh gu'nyuoz dorh ninh mbuo nyei jauv. Lungh muonz zanc ninh yiem douh-ndiouh, mbuo muangx loz Ging-Sou, yiem douh-ndiouh ziux njang ninh mbuo, bun ninh mbuo lungh hnoi fai lungh muonz haih yangh jauv mingh. Mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo kauv hoqc Ging-Sou mienh, mbuo zuqc hnangv nor haih mangc. Mangc taux siang-ngaengc waac hnangv nor nuqv taux loz-ngaengc waac, mangc taux loz-ngaengc waac hnangv nor gorngv taux siang-ngaengc waac nyei jauv. Mbuo buatc hnangv nor, weic naaic yiem loz-ngaengc waac Cuotv I^yipv wuov buonv sou 13 zaang 21 yiemc, Tin-Hungh oc, lungh hnoi zanc hnangv mbuonx-ndiouh nor dangv jienv mba'hnoi mv bun ninh mbuo yuoqv. Lungh muonz zanc oc, hnangv douh-ndiouh cuotv douz dauh ziux njang dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo lungh hnoi zanc lungh muonz zanc haih yangh jauv mingh dongh ninh mbuo mingh nyei dorngx. Ninh mbuo horpc zuqc mingh 40 hnoi nyei dorngx, mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, zoux zuiz, hnyouv ngaengc. Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo zuqc yangh 40 hnyangx mingh. Mv baac Tin-Hungh corc dorh jienv ninh mbuo. Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc, fai gorngv doz benx baamh mienh ziangh hoc, ninh gorngv, Yie corc yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, yie zoux njang ziux baamh gen. Bun cing mbuo gorngv Yesu se Tin-Hungh singx Dorn. Yiem Yo^han Sou da'9 zaang da'5 yiemc. Gan Yesu nyei mienh yietc liuz mv zuqc yangh hmuangx. Yesu gorngv oc, Haaix dauh gan yie, yie se zoux njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx. Hmuangx naaiv se mv zeiz, mv daan gorngv mbuo nyei m'zing mangc mv buatc oc. Hmuangx naaiv mv daan gorngv mbuo nyei m'zing mangc mv buatc wuov nyungc hmuangx. Yiem Janx-Gikc waac naaiv, hmuangx mv joux waac maaih eix leiz gorngv oc, maiv hiuv, maiv cau fiem, maiv gunv taux lingh wuonh nyei jauv. Yiem hmuangx nyei mienh aeqv, mv zeiz gorngv ninh mbuo m'zing mangc mv buatc njang. Ei Ging-Sou naaic yiem hmuangx dorh daaih beiv taux naaic, nyungc mienh naaic ninh mbuo mv cau fiem taux, ninh mbuo mv hiuv duqv taux lingh wuonh nyei jauv. Hmuangx naaic beiv taux orqv nyei sic, waaic nyei jauv, zuiz nyei jauv, doix-dekc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, fai gorngv hmuangx naaic beiv taux deic nyuoqc. Ninh mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc aqv, mv baac ninh mbuo zungv mv gunv mv goux nyei, ninh mbuo zungv mv cau fiem taux, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nyungc. Ninh gorngv yiem hmuangx mienh hnangv nor. Yiem Tin Deic Douh Sou da'1 zaang da'4 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh buatc njang se longx nyei, yaac zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Mbuo zuqc buatc taux hnangv nor, Yesu se zoux njang. Yiem Tin Deic Douh dongh ninh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc ninh zorqv njang caux hmuangx bun nqoi daaih. Yesu se njang ziux baamh gen, haaix laanh mienh gan fai sienx Yesu, wuov laanh mienh yiem njang. Mv gan nyei mienh se yiem hmuangx ninh bun nqoi mingh. Nqa'haav hingv Tin-Hungh dingc zuiz ziangh hoc Tin-Hungh yaac bun nqoi mingh oc. Sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh bun nqoi mingh. Tin-Hungh biux mengh njang caux hmuangx duqv bungx nqoi. Zeix nyei ziangh hoc ninh zungv bun mbuo buatc duqv cing, buatc duqv nqaengc nyei hnangv nor. Yesu mbuo buatc yiem Siang-Ngaengc Waac oc, ninh longc m'zing maengh nyei mienh beiv taux ninh mbuo yiem lingh wuonh mangc mv buatc, fai gorngv ninh mbuo zieqv mv duqv njang nyei mienh. Yesu hnangv naaiv gorngv yiem Yo^han Sou 12 zaang 36 yiemc gorngv, Maaih njang nyei ziangh hoc meih mbuo oix zuqc sienx kaux njang. Meih mbuo ziouc benx yiem njang nyei mienh. Maaih njang nyei ziangh hoc, Yesu yiem baamh gen ziangh hoc sienx kaux ninh. Mbuo ih zanc oc maaih qiex ziangh hoc mbuo sienx kaux ninh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx yiem njang nyei mienh. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 12 zaang 46 yiemc gorngv, Yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm njang. Haaix dauh sienx yie maiv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz. Kungx sienx Yesu mienh oc, duqv, kungx sienx Yesu, Yesu cingx bun ninh mbuo duqv yiem njang, bun ninh mbuo yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang. Se gorngv Yesu se njang, hmuangx se nyungc-nyungc doix-dekc taux Yesu. Haaix nyungc doix-dekc taux Yesu naaic, funx benx hmuangx hnangv nor oc. Yesu daaih njoux, mv daan gorngv daaih njoux, ninh zoux njang, ninh se njang, bun baamh mienh haih mangc duqv buatc. Yesu mv daan gorngv zoux njang nyei gorn, ninh zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. A'jang mbuo baaux nyei nzung oc, njang zuiz, mbuo buatc taux njang caux hmuangx naaic mv haih, oix zuqc bun nqoi. Mbuo mv haih gorngv mbuo yiem njang liuz zoux hmuangx nyei sic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih mbiuv nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo zoux yiem njang mienh, mbuo sienx Yesu yiem njang mienh, mv baac mbuo corc zoux hmuangx nyei sic. Naaic mv haih oc. Naaic doix-dekc taux da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang Ging-Sou gorngv mengh nyei. Yiem wuov Singx Nzung Sou 27 zaang da'1 yiemc gorngv, Ziouv zoux yie nyei njang caux zoux njoux yie wuov dauh. Haaix dauh zoux meih njang oc? Ziouv zoux yie nyei njang caux njoux yie wuov dauh. Yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Ziouv se yie nyei maengc kaux wuonv nyei dorngx. Yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Maiv zuqc gamh nziex. Se gorngv Yesu zoux njang ziux meih maengc naaic, maiv zuqc gamh nziex. Nyungc zeiv oc, se gorngv meih gan Tin-Hungh, meih ziangh meih maengc yiem njang, meih maiv zuqc gamh nziex taux maaih haaix nyungc dongh oc njang ziux taux hmuangx nyei. Mv maaih haaix nyungc meih zoux daaih mienh buatc meih. Mv baac se gorngv meih zoux hmuangx nyei sic, meih kungx nzauh jienv mienh buatc meih, mienh hiuv duqv meih zoux nyei sic, zanc-zanc gamh nziex jienv deix sic yiem meih maengc oc. Mv daan hnangv, Ziouv nyei waac se dang. Ging-Sou ninh gorngv oc, Fiev Singx Nzung Sou 119 zaang gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv nyei njang. Mbuo buatc Yesu se njang. Ninh nyei waac se zoux dang ziux mbuo nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc cai gorngv, mbuo mv zuqc yangh hmuangx, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, corc mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv naaiv ziangh, zuqc hnangv naaiv zoux, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv nor dang se ziux hmuangx weic bun m'zing haih mangc duqv buatc, bun mbuo mv caaiv piatv mv caaiv ndorpc. Tin-Hungh nyei waac zoux dang yiem naaiv baamh gen bun mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo mv caaiv piatv mv caaiv ndorpc. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux dongh mbuo zoux nyei orqc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux nyei. Ging-Sou mv gorngv heuc mbuo zoux nyei, mbuo mv zuqc zoux. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo zoux haaix nyungc mingh lorz qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx jauv, zoux haaix nyungc mbuo mv zeiz houc. Ging-Sou mv zeiz heuc mbuo houc ninh orqc. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, douc kuv fienx. Hnangv nor dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc lorz qangx mingh mbuox mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo zoux weic zuqc Ging-Sou paaiv mbuo zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic ei Ging-Sou naaic hnangv nor zoux. Naaiv mbuo buatc taux mv daan hnangv njang tengx dorh mbuo mingh taux dorngx. Njang mv daan gorngv ziux jienv bun mbuo mv caaiv ndorpc, mv caaiv dorngc, mv caaiv piatv. Mv baac njang naaic ziux jienv mbuo mingh taux dorngx. Mbuo sienx taux daauh taux mueiz orqc, mbuo zuqc sienx ei Ging-Sou, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, zuqc sienx Ging-Sou daaih Yesu. Maaih ziex nyungc zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo sienx Yesu norm mbuox nyei, mv baac mv zeiz Yesu dongh Ging-Sou daaih Yesu. Nyungc zeiv orqc, lungh ndiev dongh ninh mbuo Janx-Nqorngv-Beu wuov fingx, dongh ninh mbuo sienx heuc Muslim wuov fingx wuov, ninh mbuo sienx Yesu nyei, sienx maaih dauh mienh heuc Yesu nyei. Mv baac Yesu mv zeiz Ging-Sou daaih Yesu. Mv zeiz Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx benx kuv fienx wuov nyungc Yesu. Ninh mv sienx naaic, sienx benx dauh kuv mienh. Hnangv ninh mbuo douc waac mienh nor, bun cing mbuo hiuv duqv lorqc, corc mbuo zaah longx naaic, ninh mv zeiz sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zeiz zuqc hiuv duqv Ging-Sou wuov dauh Yesu orqc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, meih nyei waac se dang ziux nyei zaux-mbiec, yaac zoux jauv zaangc nyei njang. Mbuo mv haih yangh horpc jauv, mv haih yangh ei jienv Tin-Hungh, se gorngv mbuo gengh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv haih doqc wuov deix, mbuo gengh zuqc muangx Tin-Hungh waac. Ih jaax hnoi mbuo mv maaih qangx jaiv sin, mbuo mv muangx aqv. Mienh doqc ziangx mbuo bungx jienv muangx duqv mi'aqv. Mienh doqc ziangx mbuo bungx jienv muangx duqv mi'aqv. Mouz buonc mienh maaih jaa-sic haih bungx muangx nzengc. Mbuo yietc hnoi zorngv mv zoux gong nyei mienh, hnoi zuqc zoqc yietc dimv i dimv horpc zuqc bungx muangx. Yietc hnyangx naaic mbuo horpc zuqc muangx ziangh buonv Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor zoqc zoqc. Zorngv mbuo jienh daaih horpc zuqc muangx buo biei nzuonx Ging-Sou. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic mv gunv meih muangx ndongc haaix, meih haih la'kuqv nyei, meih jaa muangx jaa deix duqv meih yiem meih maengc naaic hnangv nor. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac oc, meih nyei waac se hnangv dang ziux nyei zaux-mbiec, yaac zoux jauv zaangc nyei njang. Mbuo buatc lorqc, mienh yangh dorngc jauv, mienh yangh piatv jauv, yangh ndorpc, leih go jauv, camv nyei ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mv ei Tin-Hungh waac. Maiv maaih haaix laanh mienh ei Ging-Sou gorngv, mv maaih haaix laanh mienh gorngv ziepc zuoqv nyei ei Ging-Sou nyei mienh liemh mingh leih go Ziouv, mv maaih. Camv nyei leih go Ziouv mienh naaic ninh mv ei Tin-Hungh waac. Zorngv mbuo doqc yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh Sou, mouz laanh mienh dongh ninh leih go Ziouv mienh ninh mv ei Tin-Hungh waac. Mv maaih yietc laanh mienh gorngv ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh waac mv baac ninh mbuo leih go Ziouv naaic mv haih, naaic doix-dekc doic. Ging-Sou naaic mengh nyei bun mbuo mangc taux njang mv daan gorngv dorh mbuo taux dorngx. Tin-Hungh nyei waac se hnangv njang dorh mbuo, mv daan gorngv taux dorngx hnangv, dorh mbuo taux tin-dorngh. Naaiv gengh jienv gorx, yiem naaiv baamh gen nor, mbuo yietc kang suiv jiex kang, yietc kang suiv jiex kang, mbuo oix biaux dorngx, laaic duqv gorngv norm dorngx ga'yaauc, mv gunv mbuo biaux taux ndau baac haaix ndau maaih sic nyei. Nduqc norm dorngx dongh mv maaih nyiemv, mv maaih ngorc, mv maaih mun, mv maaih zuiz, njang-laangc nyei dorngx, tin-dorngh. Norm dorngx naaic dongh mbuo mouz laanh mienh mbuo mv oix piatv. Nyei hnoi maaih laanh mienh nor heuc daaih, yie mv hiuv duqv haaix dauh orqc. Gorngv mingh gorngv daaih nor gorngv, O, yie mbuo mv baac wuov zanc bieqc jiez sunx nyei. Liuz yie mbuo domh mienh dorh yie mbuo nzuonx Janx-Laauv deic-bung, yie gorngv, O, hnangv nor mbuo domh mienh, mbuo gengh kouv nyei orqc, hnangv nor naaic. Ninh mbuo gorngv yiem ninh mbuo laangz naaic maaih mienh camv mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc, ninh mbuo gorngv ziex nyungc nyei orqc. Mv baac ninh mbuo mv baac maaih qangx daaih Meiv Guoqv deic-bung nyei, mv baac ninh mbuo ginv daaih. Yiem mbuo maengc hnangv nor, yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih qiex maaih qangx naaic, mbuo maaih qangx ginv mingh tin-dorngh nyei, ginv sienx Yesu nyei orqc. Maaih mienh camv nyei mv ginv. Zungv daaih nzuonx mingh oix daaih, yaac mv haih daaih aqv. Hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor, maaih domh koiv domh douz nqaeqv jienv. Yiem naaiv deic nyuoqc gengh kouv gorx, mv baac mv haih yienc. Qiex dangx wuov zanc zaih bun mbuo ginv mi'aqv. Maengc yiem naaiv norm hmuangx nyei baamh gen, mbuo za'gengh qiemx zuqc Ziouv nyei waac zoux dang dorh mbuo nyei jauv. Weic naaiv orqc, haaix nyungc nyei baac yiem mbuo maengc naaic gengh Tin-Hungh waac. Hnoi-hnoi orqc, Yie mv haih emphasize oc, ndaaih gorngv duqv ndaaih haaix tov, ndaaih haaix yuoqc, ndaaih haaix kuinx oc. Hnoi-hnoi mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac. Hnoi-hnoi mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac. Hnoi-hnoi mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei zien doz. Lungh muonz zanc bueix mv njormh oc, mv dungx hnamv naaiv hnamv wuov oc, dorh Ziouv nyei waac daaih muangx. Maaih muonz yie bueix mv njormh oc, yie muangx i buonv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mv zeiz gorngv naaiv daaih liuz mbuox mbuo gorngv taux yie zoux nyei, mv baac yie oix kuinx mbuo. Ih hnyangx oc, muangx Ging-Sou nor ih hnyangx oc, mv lauh ziangx aqv. Ih zanc yie taux Gaa^laa^tie Sou mi'aqv oc, mv norm hlaax nyeic ziangx nor, yie muangx ziangx mv buonv sou, mv baac mv zeiz da'yietv nzunc, da'faam nzunc. Mbuo maaih deix mbuo bueix mv njormh oc, bueix jienv ngopv naaiv ngopv wuov, jangx naaiv jangx wuov oc. Mbuo bungx jienv Ging-Sou, mbuo gorngv bungx ndaanc mienh maaiz norm zuotv norm kuotv ga'naaiv daaih zanc nyei oc. Ih zanc mbuo ziangh muonz bungx jienv muangx oc, bun Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Bueix mv njormh mv hnamv taux diuh nyungc. Meih butv baengc oc, mv haih daaih oc, butv baengc tauv qiex mv haih bueix njormh. Zorqv daaih muangx jienv doz, haaix nyungc orn duqv meih hnyouv jiex Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz nor meih hnamv daaih nor yie daic lov, mv nzunc butv ndongc naaiv kouv nor, jaa hnamv jaa kouv. Mv baac zorqv meih hnamv taux Tin-Hungh waac oc, jaa hnamv haic maaih jaa maaih orn-lorqc. Ziouv aac, meih haih zorc yie nyei. Zorqv meih zorc nzengc yie nor, zorc longx nor, dorh yie tin-dorngh naaic zorc mi'aqv, zien zorc naaic mingh tin-dorngh. Hnangv nor hnamv taux Yesu zoux njang bun baamh mienh haih hiuv duqv Zaangc Diex, mv baac mienv nyei hungh buang jienv ninh mbuo nyei m'zing. Zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh naaic ndongc naaiv longx, sienx Tin-Hungh nyei jauv ndongc naaiv longx, mienh zungv mv oix sienx. Weic zuqc da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'feix yiemc ninh gorngv ninh mbuo maiv sienx. Gorngv taux mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Naaiv kuv fienx se gorngv Giduc, dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Maaih deix mienh gorngv, O, nyei fu'jueiv, nyei hmuangv doic, nyei muoz-doic, nyei cien-ceqv, laangz zong doic zoux haaix nyungc mv sienx oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv maaih ninh mbuo mv sienx weic zuqc mienv nyei hungh dangv jienv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mborqv jaax naaic mv zeiz gorngv caux sin caux orv. Ging-Sou ninh gorngv, Bide ninh gorngv mbuo mborqv jaax naaic mv zeiz caux sin caux orv, mv baac caux yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv wuov dauh mienv nyei hungh. Hnangv nor mbuo zoux domh mienh, mienh camv nyei oc, mbuo mborqv nyei jaax naaic yiem mbuo nyei cing-mborqc. Zorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo cing-mborqc mv gueic. Mbuo Janx nyei waac gorngv gueic gorx liuz cing-mborqc zungv maaih wuov hnangv saeng-kuv nor, ninh mbuo cing-mborqc gueic gorx liuz za'naaic benx wuov yietc baah nor mi'aqv oc. Mbuo zoux domh mienh mienh naaic mbuo nyei gong oc. Mbuo jangx duqv nyei fai haaix dauh hnangv nor gueic jienv mborqv jaax? Yiem loz-ngaengc waac mbuo doqc taux Ndaa^ni^en oc, ninh gueic jienv daux gaux ziex hnoi nyei. Ninh daux gaux liuz oc, fin-mienh Maa^kaa^en taux daaih gorngv, Meih daux gaux da'yietv jiex wuov nzunc, yie mbuo haiz mi'aqv. Yie daaih tengx meih aqv, mv baac yie wuov ndaamv-lungh fin-mienh caux mienv mborqv jienv jaax. Mborqv jienv liuz, yie kungx yie se daaih mbuox meih gorngv yie haiz meih daux gaux nyei waac. Mbuo buatc oc, mbuo nyei mborqv jaax naaic, henv jiex nyei ziangh hoc naaic, yiem mbuo nyei cing-mborqc. Mbuo zoux domh mienh mienh naaic, maaih deix gorngv nyei hmuangv doic leih go Ziouv lauh haic. Yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei cing-mborqc hnangv nor? Mbuo gueic jienv tov Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv yie jangx taux yie nyanc hnaangx ziouc yie daux gaux hnangv fai yie gengh cing-mborqc gueic jienv tov Tin-Hungh? Taux zungv haih jiez sin yiem mbuo nyei maengc. Naaiv sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mienv nyei hungh, gunv naaiv ndaamv-lungh wuov dauh hungh, bun ninh mbuo hnyouv hmuangx daaih, mv mengh baeqc. Mbuo gorngv ndongc naaiv mv baac ninh mbuo mv mengh baeqc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo, bun ninh mbuo mengh baeqc. Mienv dangv jienv mienh nyei hnyouv, buang jienv ninh mbuo m'zing, bun ninh mbuo mv mangc buatc zien leiz, mangc mv buatc zien leiz, mv sienx zien leiz. Hnangv E^fe^so Sou da'hmz zaang 13 yiemc taux 14 yiemc gorngv, njang ziux haaix nyungc, wuov nyungc ziouc buatc duqv zien. Weic zuqc njang ziux haaix nyungc, wuov nyungc ziouc njang aqv. Mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh ziux njang yiem ninh mbuo. Ziux Tin-Hungh njang bieqc taux ninh mbuo. Mbuo haih aengv Tin-Hungh njang nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih aengv Tin-Hungh njang. Mbuo haih zoux kuv nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc. Mv baac kungx Tin-Hungh hnangv haih ziux njang mingh taux ndo jiex nyei hnyouv, bun ninh mbuo buatc taux njang, buatc taux Yesu Giduc. Haaix nyungc zien fai njang ziux wuov nyungc, wuov nyungc ziouc buatc duqv zien. Ninh mbuo mangc mv buatc zien oc. Lungh ndiev maaih ziex nyungc yuoqc ninh mbuo, maaih ziex nyungc baeng ninh mbuo, ziex nyungc gorngv ziex nyungc. Cuotv taux ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh, zien wuov dauh Tin-Hungh. dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ziux, ninh mbuo ziouc mangc duqv buatc Tin-Hungh orqc nyei waac maaih qaqv. Ging-Sou ninh gorngv maaih qaqv maaih hatc maaz bun mienh haih sienx haih duqv njoux. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux cih cunx ndorqc, ziouc mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc dorngc. Haaix jangx mbuo haiz taux daux gaux nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc dorngc, horpc mv horpc, Ging-Sou daaih Yesu fai mv zeiz. Weic zuqc mbuo haiz taux ziex nzungc, ziex nyungc, ziex nzangh, ziex setv. Yiem jiu-baang orqc, siec setv jiu-baang, siec nzangh jiu-baang, siec nyungc mienh. Maaih i norm jiu-baang dorh Tin-Hungh a'hneiv hnangv. Mv zeiz gorngv norm-norm dorngx gorngv heuc jiu-baang naaic, Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang fai Ging-Sou nyungc jiu-baang. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc mengh nyei. Da'nyeic nyungc orqc, mbuo yiem lungh ndiev gengh hmuangx nyei lungh ndiev, mbuo mv zuqc cai taux. Yie oix bun mbuo mangc muonc deix orqc, mbuo yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Mbuo yiem hmuangx lungh ndiev weic zuqc haaix nyungc? Baamh mienh nyei lingh wuonh yiem hmuangx weic zuqc baamh mienh leih go njang-laangc, leih go Tin-Hungh nyei njang-laangc, mv caux njang, mv caux Yesu jiu tong. Mienh leih go Tin-Hungh naaic ninh mbuo yiem hmuangx nyei dorngx. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, douc waac mienh I^saa^yaa ninh gorngv taux yiem hmuangx nyei mienh se hnangv naaiv nor orqc, ninh gorngv, yangh hmuangx gu'nyuoz nyei baeqc fingx zungv duqv buatc domh njang. Yiem zuqc daic nyei dorngx nyei gu'nyuoz wuov deix duqv njang ziux ninh mbuo. I^saa^yaa Sou da'9 zaang da'2 yiemc. Haaix dauh? Yiem hmuangx nyei mienh. Yiem hmuangx orqc, yangh hmuangx nyei duqv domh njang ziux ninh mbuo, duqv haaix dauh ziux? I^saa^yaa ninh gorngv Yesu, ninh gorngv jienv orqc, Yesu mv gaengh doz benx baamh mienh ziangh hoc ninh gorngv Yesu doz oix benx dauh baamh mienh ziux ninh mbuo, oix ziux ninh mbuo. Yesu oix daaih njoux ninh mbuo. Ninh mbuo yiem hmuangx nyei, ninh mbuo lingh wuonh haih duqv buatc njang. Matv^tai ninh hnangv naaiv gorngv, Matv^tai Sou da'4 zaang 16 ninh gorngv, yiem hmuangx gu'nyuoz nyei baeqc fingx zungv duqv buatc domh njang. Zuqc daic nyei dongh linh gu'nyuoz wuov deix maaih njang cuotv daaih ziux jienv ninh mbuo. Mv deix i yiemc Ging-Sou orqc, maaih eix leiz gorngv sienx Yesu nyei mienh se dongh duqv yiem hmuangx bieqc njang nyei mienh. Meih mbuo orqc, sienx Yesu mienh, zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx, yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev, guei baamh gen, mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo nyei lingh wuonh yiem hmuangx duqv buatc njang, duqv ziangh maengc, duqv fingv jiez daaih, duqv nyie jiez daaih. Yo^han ninh gorngv Tin-Hungh se njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'5 yiemc. Tin-Hungh se njang. Yesu gorngv ninh se njang, yiem ninh maiv maaih deix hmuangx. Yesu daaih benx dauh baamh mienh weic oix bun yiem hmuangx nyei mienh haih maaih maengc ziangh, yiem hmuangx nyei mienh haih mangc duqv buatc, haih biux mengh tin-dorngh Diex. Njang se gorngv orqc, taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh nyei juoqc setv. Yiem njang nyei mienh aeqv, mv haih yangh hmuangx nyei jauv. Yiem njang nyei mienh aeqv, mv haih yangh hmuangx nyei jauv. Yo^han ninh gorngv, da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'6 yiemc, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz. Yiem njang nyei mienh mv haih yangh hmuangx nyei jauv, mv baac se gorngv mbuo corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo gorngv-baeqc hnangv nduov ganh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mv dungx nduov mbuo ganh. Maaih camv nyei, mbuo nduov douc mbuo ganh nor mbuo sienx. Mbuo sienx mbuo ganh gorngv-baeqc nyei jauv. Hnangv mbuo nyei deic-bung nor, mienh camv gorngv, O, mbuo deic-bung longx nyei lorqc, deic-bung longx nyei, haaix nyungc aac longx nyei, haaix nyungc longx naaic. Ninh mbuo gorngv camv deix, mienh gengh sienx nyei. Mv baac mbuo baeqc fingx mienh orqc, mbuo mingh taux maaiz lai-biangh, yietc norm lai-biangh, cauliflower orqc, yietc norm lai-biangh 1 ndorn nyaanh, ndongc haaix ngorc mv baac mv haih dorh mbuo nyei buoz haih maaiz duqv naaic. Weic zuqc naaic mbuo mv buatc jiex yiem mbuo nyei maengc ndongc naaic jaaix. Mv baac mbuo muangx mienh gorngv, mbuo muangx Janx gorngv cuotv ninh mbuo nyei jaa-sic nor gorngv, Haaix nyungc longx nyei, mbuo nyei deic-bung haaix nyungc longx nyei. Mv baac ninh mbuo gorngv yiem mbuo deic-bung naaic, 70 gouv nyei mienh orqc, ninh mbuo aqc duqv yiem, aqc duqv ziangh. Maaih 30 gouv yiem mbuo deic-bung naaic, ninh mbuo mv nzauh taux, weic zuqc haaix nyungc baac ninh mbuo bangc hungh jaa uix nzengc ninh mbuo, ninh mbuo mv zuqc nzauh. Mv baac dongh zoux gong wuov deix 70 gouv ninh mbuo kouv aqv. Mv baac mbuo ninh mbuo gorngv haaix nyungc longx nyei. Mbuo muangx mienh gorngv-baeqc camv deix nor, mbuo sienx ninh mbuo gorngv-baeqc jauv mi'aqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, yiem njang nyei mienh mv haih yangh hmuangx. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo yangh njang nyei mienh, mv baac mbuo yiem njang nyei mienh, mbuo sienx njang nyei mienh, mv baac mbuo yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz yiem mbuo jangx dingh oc. Haaix dauh gorngv ninh sienx kaux Tin-Hungh, loz nyei nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih. Yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, baamh mienh yiem hmuangx nyei lungh ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, zuiz bun baamh mienh caux Tin-Hungh leih go, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Cuotv liuz baamh mienh duqv siang-yungz jiex daaih, Singx Lingh bun siang-yungz jiex daaih. Baamh mienh zoux zuiz nyei mienh, ninh daaih yiem hmuangx nyei dorngx. Zuiz zoux mbuo baamh mienh leih go Tin-Hungh nyei njang. Zuiz bun mbuo baamh mienh oc, mv haih buatc njang, mv haih mangc njang. Hnangv Cong-Mengh Sou da'feix zaang 19 yiemc gorngv, orqv nyei mienh nyei jauv mapv maengh mapv hmuangx nyei. Ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo ndiqv zuqc haaix nyungc ndorpc. Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, orqv nyei mienh nyei jauv mapv maengh mapv hmuangx nyei. Ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo ndiqv zuqc haaix nyungc ndorpc. A'jang gorngv mbuox mbuo, mbuo yiem baamh gen naaiv hmuangx nyei baamh gen, maaih mienh lorpc-lorpc ndorpc-ndorpc nyei mingh, lingh lingh king-king nyei mienh, zong naaiv zong wuov nyei, ninh mv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor ziangh hnangv haaix nor zoux. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou waac mengh nyei, Mose dorh baamh mienh oc, dorh baamh mienh yiem zuiz buoz-ndiev daaih beiv taux gorngv m'zing maengh hmuangx, ninh mangc mv buatc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, lungh aanx zanc meih mbuo oix huaax jienv mingh hnangv m'zing maengh nyei mienh yiem hmuangx nor. Meih mbuo zoux diuh diuh jauv oc, meih mbuo zoux nyei diuh diuh jauv yaac maiv haih duqv longx. Meih mbuo zanc-zanc zuqc mienh hoic, zuqc mienh luv. Meih yiem haaix ndau, ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh njoux meih. Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang 29 yiemc. Mv muangx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, ninh gorngv, lungh aanx zanc ninh mbuo oix huaax jienv mingh. Maaih leiz gorngv lungh hnoi zanc horpc zuqc mangc duqv buatc nyei, mv baac mangc mv buatc. Yie zorqv guangc nyei m'zing mingh nor, mbuo buatc yie mangc duqv buatc weic zuqc yie naetv jienv nyei m'zing. Nyei m'zing naaiv se gorngv yie maeqv nqoi mv naetv nyei m'zing nor, mbuo zueiz jienv naaic naaic yie buatc mbiouh mbiouh nyei. Mangc duqv buatc mienh zueiz jienv, mv baac zieqv mv duqv yietc dauh mienh nyei hmien. Hnangv nor, ndongc naaic kouv. Liuz naaiv zinh ndaangc yie mangc fatv duqv nyei, mangc go mv buatc hnangv. Dorh ga'naaiv daaih muoz-ziux daaih dangh, dorh ga'naaiv naetv m'zing, mv baac ih zanc fatv yaac mangc mv buatc aqv. Oix mangc fatv nor zuqc nzien nqoi muoz-ziux daaih mangc duqv buatc. Yie cau fiem camv nyei oc, zaih daaih nziouv zanc daaih zingh mbuov jienv mingh aqv. Yietc hnyangx mbuo mingh ndie-sai nor gorngv meih gauh mbuov deix, ih hnyangx gorngv gauh mbuov deix. Mbuo haaix dauh mbuo gamh nziex fai mbuo mangc mv buatc? Maaih laanh mienh naaic ninh gorngv, meih m'zing mangc mv buatc, m'normh muangx mv haiz, nzuih mv haih gorngv waac, mbietc mv haih seix mueiz, buoz huo mv duqv haaix nyungc ga'naaiv, huo liuz mv haiz haaix nyungc, weic zuqc meih muoqv douz meih zungv hiuv duqv mun oc. M'deix biei biaa nyungc naaic, meih oix ginv haaix nyungc oc? Yie gorngv m'zing mangc mv buatc naaic gauh kouv jiex, weic zuqc m'zing mangc duqv buatc nyei mienh gorngv meih muangx mv haiz mv benx haaix nyungc. Meih buoz, meih m'zing mangc duqv buatc nor meih maiv doic muoqv douz. Meih m'zing mangc mv buatc, mangc duqv buatc nor seix ga'naaiv meih hiuv duqv naaic fanh ziu meih mv nyanc mi'aqv. Mv baac zorqv m'zing mangc mv buatc nor ndongc haaix kouv. Mose ninh gorngv oc, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, zuiz zoux bun baamh mienh, mbuo buatc taux mangc mv buatc. Orqv nyei mienh naaic ninh yiem mapv maengh mapv hmuangx nyei jauv. Zoux haaix nyungc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo daaih zoux zuiz nyei jauv oc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh ninh mbuo daaih zoux. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih hnangv nor zoux. Ei Ging-Sou naaic, mv muangx Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv nyei waac, mv sienx Yesu, mv gaengh gan Yesu mienh se dorngx lingh wuonh yiem hmuangx nyei dorngx. Ninh mbuo m'zing mangc duqv buatc njang nyei lorqc, mv baac ninh mbuo lingh wuonh yiem hmuangx. Mbuo buatc Tin-Hungh paaiv Baulo mingh zunh kuv fienx. Mbuox Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Yie paaiv meih mingh bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc, bun yiem hmuangx nyei mienh haih cuotv daaih yiem njang, yaac yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc duqv zuiz guangc liuz, yaac duqv, yaac caux weic sienx yie benx cing-nzengc nyei mienh wuov deix maaih ninh mbuo nyei buonc. Sienx Yesu mienh oc, Gong-Zoh Sou 28 zaang 18 yiemc naaic, oix zuqc benx mbuo nzamc wuov yiemc Ging-Sou. Mv yiemc Ging-Sou naaic benx dongh kuv fienx mv buonv sou, zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu oc. Ninh gorngv taux sienx Yesu mienh oc, Tin-Hungh paaiv mbuo mingh mbuox mienh oc, weic zuqc mienh yiem hmuangx mbuo zuqc mingh mbuox ninh mbuo. Yiem hmuangx nyei mienh haih duqv yiem njang. Mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh daaih sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo yiem hmuangx haih duqv duqv yiem njang. Ninh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, Saadaan nyei buoz-ndiev haih daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor i nyungc, yiem hmuangx daaih yiem njang, yiem mienv buoz-ndiev daaih yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo ziouc duqv ninh mbuo zuiz guangc. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Naaiv naaic ninh mbuo buonc zoux orqc. Sienx Yesu nyei mienh nyei fangx naaic dongh naaiv aqv. Mbuo zuqc gorngv sienx Yesu mienh hnangv nor. Meih gorngv meih sienx Yesu orqc, meih nyei fangx hnangv nor nyei fai? Meih maengc orqc, zinh ndaangc meih yiem hmuangx, ih zanc meih yiem njang. Zinh ndaangc orqc, meih yiem mienv nyei buoz-ndiev, zuiz nyei buoz-ndiev, Saadaan nyei buoz-ndiev, ih zanc meih daaih lorz Tin-Hungh. Meih duqv Tin-Hungh guangc meih zuiz, meih yaac zoux cing-nzengc. Naaiv naaic mbiuv taux gorngv sienx Yesu mienh dongh naaiv, naaiv fangx orqc. Sienx Yesu mienh nyei fangx naaiv dongh naaiv aqv. Yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Sienx liuz Yesu, sienx Yesu mienh oix zuqc tengx njang zoux zorng-zengx, aengx njang, mbuox mienh taux njang. Sienx Yesu mienh mbuo mv haih gorngv mbuo mv mbuox mienh taux kuv fienx nyei aqv. Haaix ndau baac mbuo mienh taux ndau baac mbuo maaih qangx mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv kuv fienx haaix nyungc, mbuo haih mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo hiuv duqv kuv fienx, mbuo sienx kuv fienx, mbuo mbuox mienh taux kuv fienx naaic jienv mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc orqc, mbuo gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv njang orqc, mbuo hnangv Ging-Sou gorngv mbuo naaic hnangv dang, hnangv njang. Jangx jienv Yesu se zoux njang, Yesu nyei waac zoux dang. Ging-Sou gorngv mbuo se hnangv dang ziux baamh mienh. Hnangv orqc, mbuo se mv zeiz, mbuo se mv zeiz dang, mbuo mv zeiz njang, mv baac mbuo hnangv nor, mbuo mienh nyei waac gorngv orqc, mbuo hnangv haaix nor hnangv fai gorngv hnangv nor ziux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Yesu heuc sienx ninh nyei mienh tengx njang zoux zorng-zengx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, meih mbuo se hnangv njang hnangv dang naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc tengx njang tengx dang, tengx Yesu zoux zorng-zengx, tengx ninh nyei waac zoux zorng-zengx. Maaih eix leiz gorngv mbuo hiuv liuz, mbuo tengx zoux zorng-zengx. Zoux zorng-zengx mienh aah, mbuo zuqc hiuv orqc. Mv zeiz nor mbuo mv haih zoux zorng-zengx. Mbuo zuqc tengx njang, tengx Yesu zoux zorng-zengx. Yesu ninh gorngv yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 14 mingh taux 17 ninh gorngv, meih mbuo se hnangv njang weic ziux baamh mienh. Yietc norm zingv yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Mbuo sienx Yesu orqc, mbuo zoux, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njang naaic, mbuo mv haih bingx mv mbueiz. Yiem mbuo biauv mienh mbuo gengh sienx Yesu naaic, mbuo bingx mv mbueiz mbuo biauv nyei mienh. Zien kuv fienx mbuo zipv duqv naaic, bingx mv mbueiz mbuo biauv nyei mienh, bingx mv mbueiz mbuo laangz zong nyei mienh, bingx mv mbueiz mbuo zoux gong doic nyei mienh, bingx mv mbueiz dongh mbuo buangh mienh, laanh mienh naaic sienx Yesu nyei mienh. Mbuo haiz taux gorngv yiem mbuo deic-bung orqc, janx-zaqc camv gorx bieqc poux mingh nimc ga'naaiv daaih fongv jienv cuotv. Ninh mbuo daaih mv zoux haaix nyungc aqv. Ih zanc naaic, nyei dorn gorngv ninh mbuo zoux gong nyei dorngx naaic, fongv jienv cuotv, meih daaih mv duqv zoux haaix nyungc, corc njoux meih maengc. Liuz haaix dauh nyei ga'naaiv jaaix nzengc. Mbuo hnamv gaax, se gorngv mv maaih sienx Tin-Hungh mienh gorngv zoux zaqc dorngc Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv zoux zaqc. Haaix laanh mienh nimc nzengc ga'naaiv nor, poux naaic ninh mbuo hnangv nor, Walmart zoux hlo jiex dauh jien gorngv ninh mbuo ga'naaiv dieh hnyangx jaaix faaux yietc gouv, weic zuqc maaih mienh nimc ga'naaiv camv haic. Mbuo buatc yiem mbuo deic-bung orqc, janx-zaqc bieqc mingh nimc jienv domh poux fongv jienv cuotv. Naaiv yie mv zuqc gorngv taux orqc. Maaih dauh ong gox nzengc aqv, 80 lengh hnyangx zuov jienv gaengh gorngv, O, meih mv duqv zoux zaqc. Janx-zaqc fongv ninh king mingh orqc, daic mingh. Yiem mbuo deic-bung orqc, ninh nimc haaix nyungc orqc? Nimc longc nzaaux biauv nyei ga'naaiv wuov. Nzaaux ndau ga'naaiv, mbuo baqv jienv wuom nzaaux mbuo nyei biauv nyei ga'naaiv orqc. Yie gorngv leiz orqc, maaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnangv nor orqc, hnangv nor benx zoux dang zorng-zengx, mbuo ziangh mbuo zoux nyei. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux baamh mienh, yietc norm zingv orqc, yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz, yiem mbuo nyei laangz orqc. Deix mienh sienx Tin-Hungh mienh, yiem mbuo mv diuh jauv, deix mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Dang daaih don dang nyei dorngx. Meih mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Meih mbuo zuqc hnangv dang nor ziux. Sienx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac liuz, bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo ziangh nyei maengc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor orqc. Mv zeiz mbuo gorngv mbuo hnangv nor hnangv dang. Eix leiz naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh waac liuz, bun mienh buatc Tin-Hungh, mbuo hnangv nor ziangh Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, goiv yienc nyei maengc fai zoux kuv sic, zoux cing-nzengc nyei maengc, biux mengh taux Tin-Hungh nyei njoux en caux Tin-Hungh domh qaqv bun taux mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Bun Ziouv duqv njang-laangc hnangv nor nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mangc taux gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, ninh mv zoux dongh yie mbuo zoux nyei. Haaix dauh zoux dongh nyungc yie mbuo zoux nyei, mv baac mbuo mv zoux. O, mbuo zien sienx Yesu mienh, sienx Ging-Sou dauh Yesu. Weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo ei jienv zoux. Naaic hnangv nor hnangv oc, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Yesu se njang. Meih mbuo se hnangv njang nor ziux baamh mienh. Ih zanc mienh mv buatc Yesu oc, nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mv baac mienh buatc dorh sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo mangc gaax mbuo, mbuo gengh hnangv njang nyei fai? Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, goiv yienc nyei maengc hnangv nor. Bide ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 12 yiemc gorngv, Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx, kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei kuv, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Yiem mbuo deic-bung oc, zoux kuv sic nyei mienh, waaic mienh daanh gorngv naaiv benx waaic sic. Zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo ceng dongh ninh mbuo zoux waaic sic, daanh zoux waaic nyei. Ninh mbuo gorngv im benx gaam, gorngv gaam benx im, gorngv hmuangx benx njang, gorngv njang benx hmuangx, gorngv waaic nyei benx longx, gorngv longx nyei benx waaic. Yiem mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei lungh ndiev, yiem mbuo deic-bung ih jaax hnoi ih zanc mbuo buatc deic-bung waaic jiex, yiem mbuo taux deic-bung daaih mbuo mv buatc jiex ndongc naaiv. Mbuo taux naaiv daaih lauh mienh mbuo buatc jiex oc, mbuo mv buatc jiex maaih ndau jien-youh huaax ndongc naaiv camv jiex. Mbuo mv buatc jiex maaih janx ngorc nyei mienh ndongc naaiv camv jiex. Mv buatc jiex maaih jien-waaic ndongc naaiv camv jiex cuotv daaih. Mbuo nyei deic-bung faanv fei lunc nzengc. Ih zanc maaih deix mienh mingh poux ninh mbuo gorngv yietc dauh mienh zungv maiv doic mingh aqv, zuqc i dauh yietc jauv mingh hnangv. Mbuo buatc taux mbuo Meiv Guoqv deic-bung oc, maaiz ga'naaiv dapv jienv wuov cie oc, mv gaengh guinh nqaang, bouh dapv cie, bouh dapv cie, mienh fongv jienv naaiv biaux mingh. Yiem mbuo deic-bung oc ih zanc aac. So mbuo buatc taux yiem domh mungv nyei dorngx, mienh zungv lungh muonz zanc hmuangx deix zungv maiv doic cuotv ga'nyiec ka'lau aqv. Haaix nyungc haih zorc naaiv deix sic? Cuotv liuz Tin-Hungh nyei njang ziux jienv. Ninh gorngv, Meih mbuo yiem naaiv mv sienx Tin-Hungh mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh mbuo nor, hiuv duqv nyei ih zanc yiem waaic deic-bung oc, haaix nyungc baac waaic mienh daanh taux zoux longx nyei sic. Gorngv mbuo hngongx haic. Ninh mbuo zoux waaic mv baac ninh mbuo guai. Mbuo mv zoux waaic mbuo hngongx. Mv baac maaih deix mienh haih ndortv hnyouv weic zuqc ninh mv zoux waaic oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv oc, zuov taux Yesu daaih, mbuo zuqc zoux taux Yesu daaih wuov hnoi. Mv zeiz ih zanc oc. Ih zanc mbuo mv haih duqv baengh fim. Mv baac taux Yesu daaih wuov hnoi nor oc, mbuo buatc baengh fim nyei jauv taux aqv, nyungc-nyungc, nyungc-nyungc funx mengh aqv, nyungc-nyungc cin-cin oc. Sienx Yesu nyei mienh yiem mv sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx zoux dang fai gorngv zoux zorng-zengx yiem hmuangx nyei mbu'ndongx, oix zuqc ziangh biux mengh gorngv mbuo ei, mbuo mbuoqc, mbuo muangx Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo mv haih zoux zuotc jienv mv sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo mv haih zuotc jienv ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mv haih zuotc dongh mv zeiz ei Ging-Sou daaih Yesu. Naaiv jienv gorngv mbuo hnangv nor zoux oc, sienx Yesu nyei mienh aengx Tin-Hungh nyei njang, tengx njang zoux zorng-zengx. Mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc ziangh ei weic biux mengh ninh nyei njang bun hmuangx nyei mienh. Mbuo oix zuqc faix fim oc, mv bun haaix nyungc torngv Ziouv nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Dang yaac oix zuqc diemv zieqc daaih oc. Mbuo maaih dang mbuo don jienv daaih zoux cuotv hnyouv oc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, jangx duqv haaix mbuo nyei laangz maaih nzunc oc, douz daic wuov. Douz daic mingh oc, liuz nor, snow njiec mbuo nyei laangz daaih liuz, yie mbuo biauv deix dorngx naaic, douz-ndiouh king nzengc mingh, daic ziex hnoi nyei oc. Lungh muonz zanc maiv maaih maiv hmuangx nyei. Mv baac mv jangx zuqc yie maaih norm dang oc. Zinh ndaangc ziex hnyangx yie maaiz norm dang mbungh jienv, mv baac mv hiuv duqv dorh daaih bungx. Nqa'haav douz daic liuz maiv maaih maiv hmuangx ziex laaic lauh liuz, nqa'haav fioux dorngx se daaih buatc norm dang oc. Dang yie haaix ndau, dang yie ga'ndiev ndo jiex norm dorngx gorngv naaiv mbungh jienv hnoi douz daic nor, douz daic la'kuqv dang mbuo an hnangv dorngx. Liuz mv dorh daaih longc. Dang oix zuqc diemv zieqc daaih. Mbuo oix zuqc benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Oix zuqc diemv zieqc daaih benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei mienh. Mbuo yaac oix zuqc mv bun haaix nyungc torngv jienv oc mbuo nyei dang. Maaih mienh dorh tongv daaih nqopv jienv, maaih mienh dorh zuiz daaih nqopv jienv, maaih mienh bun mienv nyei jauv daaih dangv jienv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo gengh oix zuqc dangv jienv, mv bun haaix nyungc tongv nyei ga'naaiv daaih nqopv jienv mbuo nyei dang, mv bun haaix nyungc torngv jienv. Yie mv buatc jiex haaix laanh mienh yiem ninh mbuo biauv oc, bungx dang daaih ninh mbuo gorngv, O, dang ba'laqc njang haic, dorh ga'naaiv gomv jienv yiem ninh mbuo biauv ziouc oc. Yie mbuo nyei biauv dang mv nangc njang, zinh ndaangc loz-hnoi nyungc dang mv nangc njang, yangh yangh nor. Ih zanc mbuo zuqc maaiz dang daaih mbopv baeqc nyei nyungc oc, ziux jienv ga'aengv mbuo nyei m'zing nyungc, weic zuqc mbuo oix njang. Mv dungx bun zuiz daaih nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc yiem don dang nyei dorngx ziux dang. Maaih mienh camv ninh mbuo mv zeiz yiem don-dang nyei dorngx oc. Ninh mbuo zoux dang, ninh mbuo mv yiem don-dang, ninh mbuo mv diemv dang. Hnangv gorngv nor, camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv yiem don-dang nyei dorngx oc. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo mv buoqc zaangc Yesu, mbuo mv gapv zunv. Mangc gaax hnangv ih hnoi norm ziangh hoc oc, mbuo haaix dauh baac mbuo buangh zuqc mienh dongh mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv, Hei, mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz? Mbuo hnangv naaiv gorngv, mbuo mv don-dang, yiem don-dang dorngx oc. Norm ziangh hoc naaiv mbuo nyei douc waac hoc horpc zuqc sekv nzengc, mv maaih haaix dauh horpc zuqc heuc mbuo. Haaix dauh hiuv duqv gorngv mbuo norm hoc mbuo buoqc zaangc nyei mienh, mbuo don-dang duqv zuqc nyei dorngx. Mv baac se gorngv norm ziangh hoc mienh corc mv hiuv duqv mbuo yiem haaix oc, weic zuqc mbuo mv gaengh zoux dang njang bun ninh mbuo mangc taux gorngv mbuo norm ziangh hoc mbuo yiem haaix dauh nyei mienh. Jienv nyei Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv weic Ziouv hnangv haaix nor paaiv yie, ninh gorngv, Yie bun meih zoux norm njang ziux bun Janx, weic bun meih mbuo dorh njoux en mingh taux jomc lungh ndiev. Jomc lungh ndiev oc, jiez gorn yie mbuo ganh hmuangv doic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Yesu mienh mv maaih haaix laanh mienh gorngv mv oix, mv sienx, ga'nyiec mienh mv sienx Tin-Hungh. Mouz laanh mienh naaic mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mauv. Sienx Yesu mienh mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, mbuo lorz duqv buatc haaix nyungc longx gorx bun mbuo daaih, mbuo ganh siou jienv mbuo ganh mv zeiz oc. Sienx Yesu mienh aeqv, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo daaih, mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux njoux en nyei jauv. Mv baac camv nyei oc, mbuo oix ga'nyiec nyei mienh duqv njoux. Mv baac mbuo mv mangc fatv oc, mbuo hmuangv doic, mbuo muoz-doic, cien-ceqv doic, haaix dauh dongh mbuo maaih nyei, zoqc zoqc mbuo mbuox daaih taux ninh mbuo kuv fienx. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor oc, nzunc nzunc yie douc liuz doz yiem naaiv, yie mbuo muoz-doic dorh caux yie zoux doic yiem ganh norm deic-bung nyei mienh, mv gunv ninh mbuo muangx mv muangx baac yie juix bun ninh mbuo taux doz nyei jauv. Ninh mbuo bungx mbu'ndongx nyei fai ninh mbuo gorngv laengz zingh fai haaix nor baac ninh mbuo muangx mv muangx ninh mbuo ganh ginv. Mv baac nyei mauv oix bun ninh mbuo haiz zien kuv fienx, bun ninh mbuo mv daan gorngv duqv maengc nyei naaiv baamh gen, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Naaic dongh jaaix jiex wuov nyungc yie haih bun ninh mbuo. Mv zeiz diuh nyungc. Zien gorngv bun mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. E^fe^so Sou 5 zaang 8 yiemc gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo yiem hmuangx, mv baac ih zanc meih mbuo benx Ziouv nyei mienh, ziouc yiem njang gu'nyuoz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh. Sienx Yesu mienh oc, mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx, ih zanc mbuo cuotv njang daaih, mbuo mv duqv nzuonx bieqc hmuangx. Mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz, mbuo mv duqv nzuonx mingh zoux zuiz. Zinh ndaangc mbuo zoux ziex nyungc hoic mbuo, zuqc mienv hoic mbuo, zuqc mienv zeix mbuo, maiv maaih yietc laanh mienh sienx mienv nyei gorngv, Mienv gengh longx gorx bun yie. Mv maaih haaix dauh haih gorngv naaic. Mouz laanh mienh gorngv, Mienv zeix yie, mienv hoic yie, mienv zoux ziex nyungc bun yie. Mv baac mbuo duqv bungx nqoi yiem mienv daaih sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo corc oix nzuonx mingh bun mienv zeix, bun zuiz ndoh mbuo. Sienx Yesu mienh oc, mbuo duqv Tin-Hungh njoux liuz, mbuo duqv yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc ninh nyei dorn-hnamv nyei guoqv. Mv daan gorngv njoux mbuo yiem mienv, mv baac bieqc ninh nyei dorn-hnamv nyei guoqv. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, mv maaih haaix nyungc yie gorngv nyei fai haih yuoqc fai haih kuinx, haih heuc mienh nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Cuotv liuz Yesu Giduc, cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, dongh mbuo corc zoux zuiz ziangh hoc ninh daic weic mbuo. Tin-Hungh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo gengh hnamv zaaic oc. Tin-Hungh nyei hnamv naaic ndongc naaiv nyei, hnamv mienh. Se gorngv mbuo gengh hnamv mienh nor, maaih mienh gorngv mbuo zuqc hnamv mienh, hnamv mienh. Mbuo gengh hnamv mienh nor, mbuo zuqc biux mengh yiem njang oc. Ninh hnangv nor gorngv, 1 Yo^han Sou 2 zaang 9 yiemc taux 11 ninh gorngv, Haaix dauh gorngv ninh yiem njang mv baac nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz ziouc yiem njang gu'nyuoz. Ninh yaac maiv maaih haaix nyungc nduov ninh baamz zuiz. Haaix dauh maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh yiem hmuangx gu'nyuoz. Ninh se yangh hmuangx nyei dorngx, maiv hiuv duqv ninh mingh haaix, weic zuqc hmuangx bun ninh nyei m'zing hnangv maengh nor. Hnamv mienh biux mengh yiem njang oc, naaiv hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, jienv gorx, maaih deix mienh gorngv mbuo zuqc hnamv mienh nor. Se gorngv meih hnamv mienh nor, meih zuqc gan longx Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv mbuox yie dorn nor, fai nyei sieqv nor, ninh mbuo gorngv, O, die, yie hnamv meih. Yie gorngv, Longx aqv. Meih gorngv hnamv naaic longx aqv oc. Meih gorngv naaic yie haiz nyei. Mv baac mbuo zuqc biux mengh dongh mbuo ziangh ei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nor, maaih leiz gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv yie, mbuo hnamv aqv. Hnangv yiem mbuo jiu-baang nor nyei, se gorngv mbuo jiu-baang oix gorngv oc, Yie hnamv meih, meih hnamv yie, mbuo hnangv naaiv gorngv nor, mbuo mouz laanh mienh gorqv-zeqc maengc, mbuo oix zuqc ziangh ei Tin-Hungh. Mbuo zuqc ziangh ei Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh za'eix. Hnangv nor nor mbuo gorngv mbuo hnamv mienh zeiz oc, mbuo mv haih ziangh yiem zuiz liuz daaih hoic. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, Jiex daaih mbuo gaeqv duqv biouv camv gorx bun yie, yie nyanc hingh oc. Nyanc gorngv maaih deix mienh gorngv ndopv zungv haih yangh nyei nor, wuov dauh bun mbuoqc, wuov dauh bun mbuoqc, wuov dauh bun mbuoqc, liuz yie mbuo aengx bun deix mienh caux jienv nyei oc. Hnangv nor mbuo bun daaih yie mbuo nongc deix zorqv deix bun mienh. Mv baac yie nyanc hingh aqv, liuz yie maaih ndaan nor yiem jienv nyei wuov dapv cie dorngx. Liuz yie bieqc jiex jauv zorqv norm, jauv zorqv norm, hnangv nor zoux hnangv nor nyanc jienv. Maaih hnoi yie waan oc, maaih norm yiem mbu'ndongx, yiem mbu'ndongx gu'nyuoz jiex norm dorngx oc, buatc huotv jieqv nyei. Buatc biouv huotv jieqv nyei oc, jiex mborngz mbuov mi'aqv. Yie waan waan wuov deix daaih zorqv norm guangc mingh. Mangc ga'hlen wuov deix oc, dongh haaix norm biouv yiem nitv zuqc norm wuov oc, huv nzengc mi'aqv. Nzaaux wuov deix guangc nzengc mingh. Gorngv naaic bun mbuo mangc taux biouv nyei jauv bun mbuo zungv mangc taux fih hnangv nyei. Se gorngv yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo gorngv laanh hnamv laanh nor, mbuo zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh waac, ziangh ei jienv Tin-Hungh waac oc. Hnangv nor nor mbuo gengh hnamv gorx-youz. Haaix dauh hnamv gorx-youz, wuov dauh yiem njang, yangh njang ei Tin-Hungh waac ziangh, ei Tin-Hungh waac zoux. Zorqv mbuo mv ei Tin-Hungh waac naaic, yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv mienh oc. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc nyei. Hnangv nor nor, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, zuiz torngv njang. Yo^han Sou da'3 zaang 20 gorngv, haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang yaac maiv hiuv duqv mingh lorz njang. Nzauh heix ninh zoux nyei waaic sic oix biux mengh cuotv daaih. Zuiz torngv njang. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'6 yiemc gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, mv ei zien leiz zoux. Ei zien leiz biux mengh gorngv mbuo zoux njang nyei zorng-zengx. Gorngv nyei caux zoux nyei sic naaic oix zuqc doix-diuc nyei hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Gorngv sienx Yesu, hiuv duqv njang nyei mienh, cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo corc baamz zuiz yangh hmuangx jauv doix-diuc taux mbuo sienx nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu liuz, mbuo baac baac zoux dongh Yesu heuc mbuo duqv zoux nyei. Baamh mienh oc, mv gaengh duqv njoux nyei mienh, ninh mv oix njang. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ninh mv oix njang oc. Yo^han Sou da'3 zaang 19 taux 20 gorngv, siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv, njang daaih bieqc baamh gen. Mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang, yaac maiv hiuv duqv mingh lorz njang. Nzauh heix ninh zoux nyei waaic sic oix biux mengh cuotv daaih. Mbuo haaix dauh, maaih mienh gorngv mingh taux buoqc zaangc dorngx haiz mienh hemx ninh mbuo oc. Naaiv mv zeiz mienh hemx mbuo oc. Ninh mbuo gorngv taux njang nyei jauv oc, weic zuqc mbuo oc zoux zuiz, njang ziux zuqc mbuo. Tin-Hungh nyei waac aengv zuqc mbuo oc. Baamh mienh naaic ninh mv gaengh duqv njoux nyei mienh, hnangv nor mbuo zuqc mangc gaax yie gengh duqv njoux nyei fai. Duqv njoux nyei mienh naaic hnangv Ndaawitv Hungh nor oc. Ninh gorngv oc, ninh zoux liuz zuiz. Naa^taa^en gorngv waac-meiv liuz bun ninh. Ninh gorngv, meih aeqv, zoux zuiz dongh dauh nor, ninh zoux hungh oc, ninh haih daix wuov dauh duqv mi'aqv. Mv baac ninh gorngv, yie dorngc Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Fiev benx Singx Nzung Sou 51 zaang daaih. Ninh nyiemc zuiz, ninh zieqv duqv ninh zoux dorngc nyei. Siemv zuiz nyei gorn hnangv naaiv oc, njang bieqc baamh gen. Mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx. Mbuo zuqc zoux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Yesu se njang oc, mbuo zuqc zoux njang nyei zorng-zengx yiem hmuangx lungh ndiev. Lungh ndiev hmuangx jienv mingh, hmuangx jienv mingh. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang. Weic zuqc hnyouv nzauh heix dongh ninh zoux nyei sic. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo daaih taux naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Sorng mbuo gan longx Tin-Hungh yiem naaiv 20 lengh hnyangx naaiv, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo taux taux norm jiu-baang nor, mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac orn taux mbuo nyei hnyouv norm-norm buoqc zaangc. Nzunc nzunc orn taux mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz nor, mbuo haiz taux nzunc nzunc Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic pitv taux mbuo, nzopv taux mbuo, gaatv taux mbuo, nzopv taux mbungv fim mbungv daux ndo jiex nyei dorngx. Weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv nor, weic zuqc corc douc Tin-Hungh nyei waac mienh nor, meih douc zaqc Tin-Hungh nyei waac naaic, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux bun mbuo. Se gorngv mbuo zoux zuiz mv baac mv haiz Tin-Hungh waac gorngv taux mbuo nor, mbuo zuqc suiv mingh jiu-baang dongh ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux naaic. Maaih camv nyei ninh mbuo zueiz jienv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mingh jiu-baang nyei lorqc. Mv baac mv zeiz dongh jiu-baang dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang. Mbuo oix benx dongh Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang oc. Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang naaic mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac nyei jiu-baang. Mbuo buatc lungh ndiev hmuangx jienv mingh, hmuangx jienv mingh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv baac haaix dauh ei zien leiz zoux, wuov dauh lorz njang, njang ziouc bun cing ninh zoux nyei sic kaux Tin-Hungh zoux. Yo^han Sou da'3 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc. Siemv zuiz nyei gorn hnangv nor. Maaih camv nyei oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo mv duqv gamh nziex taux yiem naaiv jiu-baang oc. Mbuo gamh nziex taux dongh mbuo buangh Tin-Hungh. Buangh Tin-Hungh ziangh hoc ninh gorngv, leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo nor, m'hnoi nor, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv aqv, ndongc naaiv oc, ngaatc jienv nyaah nyiemv hnangv nor. Mv baac mbuo gorngv buangh Yesu, Yesu gorngv, longx haic nyei bou, bieqc daaih maah! Mbuo mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv a'hneiv jiex. Lungh ndiev mbuo maaih nyei ga'naaiv, mbuo duqv nyei zingh nyeic, duqv nyei mengh mv maaih nyungc, weic zuqc taux tin-dorngh mbuo tutv njiec dongh mbuo maaih nyei bun Yesu. Weic zuqc mbuo buatc taux Yesu ndongc naaiv longx oc. Mbuo hiuv duqv njang nyei mienh, mbuo zipv njang nyei mienh, oix zuqc ziux njang, oix zuqc tengx njang zoux zorng-zengx. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 15 yiemc gorngv, meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang hnangv heix yiem wuov lungh ziux njang nor. Naaiv benx hatc nyei waac oc. Baulo hatc taux Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh, hatc taux mbuo, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh. Da'yietv oc, meih mbuo oc, oix zuqc ziangh dongh maiv lamh dorngx guaix nyei dorngx nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc hnangv nor ziangh, ziangh puix sienx Tin-Hungh mienh. Meih mbuo oix zuqc yiem naaiv baamh gen, baamh gen naaiv maaih waaic maaih baamz zuiz nyei dorngx. Yiem naaiv mbu'ndongx naaiv mbuo oix zuqc ziux njang hnangv heix yiem gu'nguaaic lungh ziux njang. Lungh muonz zanc mapv maengh mapv hmuangx yiem naaiv lungh ndiev nor, heix faix gorx yiem go gorx mv baac buatc njang nyei. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei oc, mv gunv gorngv lungh ndiev ndongc haaix waaic, mienh haih buatc njang nyei, haih buatc Tin-Hungh nyei njang. Yesu se njang, ninh nyei waac se zoux dang dorh mbuo nyei jauv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo aengv njang, mbuo tengx njang zoux zorng-zengx. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, deic-bung orqv camv, deic-bung waaic camv, deic-bung waaic camv faaux, hmuangx nyei jauv camv jienv faaux. Yie mv zuqc gorngv oc, mbuo haaix dauh buatc nyei, mbuo maaih jaa-sic mbuo mangc taux nyei, mbuo hnamv zaaic nyei sic, maaih zorng-zengx buangv nzengc mbuo mangc taux. Deic-bung oc, ninh mbuo zoux orqv camv faaux naaic, hmuangx nyei jauv camv faaux. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo horpc zuqc zoux kuv sic gauh njang jiex bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo haih buatc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ninh se dongh wuov njang wuov dauh Ziouv. Mbuo nyei maengc oc, mv horpc zuqc ziangh hnangv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc oc, mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor ziux haaix nyungc. Fai gorngv mbuo mv baac daaih maaih ga'naaiv torngv jienv mbuo nyei njang. Corc mbuo maaih njang nyei, mbuo don duqv zuqc dorngx nyei, mv baac maaih ga'naaiv torngv zuqc mbuo nyei fai? Hnangv gorngv nor, jienv nyei mbuo nyei maengc nyei, Yesu zoux mbuo nyei njang. Mbuo duqv zipv njang nyei mienh oc, mbuo hnangv nor zoux njang nyei zorng-zengx. Hnangv gorngv nor, se gorngv mbuo gorngv mbuo lorz qangx mingh mbuox mbuo nyei fu'jueiv oc, taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo nyei fu'jueiv gorngv, O, yie mbuo oix sienx Yesu nyei. Yie mbuo mv gaengh sienx, mv baac yie buatc mbuo sienx nyei hnangv nor hnangv nor. Fai mbuo gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh mangc gaax deix mienh, deix mienh. Mbuo oix mienh dorh mbuo daaih zoux nyungc-nyungc zeiv fai? Fai gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, yie mbuo mv sienx hnangv ninh mbuo nor sienx, mv baac yie mbuo buatc ninh mbuo sienx gengh ei jienv dongh ninh mbuo sienx nyei. Mbuo zoux haaix nyungc oc? Mbuo zoux haaix nyungc aengv haaix nyungc njang? Zien sienx Yesu mienh mbuo buatc taux, mbuo mangc naaiv Ging-Sou nor ganh nyungc nyei oc. Mv zeiz sienx nzuih. Zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo zuqc yangh njang nyei mienh, oix zuqc aengv njang nyei mienh, oix zuqc tengx njang zoux zorng-zengx nyei mienh. Meih mv haih gorngv oc, weic meih nyei hmuangx bun mienh daaih oc dangv jienv. Maaih deix ninh mbuo corc dangv jienv njang, mv bun mienh mingh lorz Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih hnangv nor nor, gauh yaauc jiex zorqv ga'naaiv ndoh jienv meih jaang oc. Mv nyungc ga'naaiv naaiv yie mv zoux jiex, mv baac ninh mbuo morc ga'naaiv wuov. Ninh mbuo morc nyungc ga'naaiv zorqv daaih hiev gorx daaih ndoh jienv meih, zoi njiec ndau ndoqv ndo nyei dorngx daic, gauh yaauc deix, bun meih dangv zuqc yietc dauh mienh, bun ninh mv sienx Tin-Hungh. Mbuo mv oix benx dongh sienx Yesu mienh haih dangv zuqc mienh, o, weic mbuo zoux nyei zuiz. Mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu naaic hnangv mbuo nor, weic mbuo zoux nyei zuiz dangv zuqc mienh mv oix sienx zien wuov dauh Tin-Hungh. So jienv nyei mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc, kauv mbuo ganh nyei maengc oc, mangc gaax mbuo hnangv nor ziux njang, mbuo hnangv nor zoux dang zorng-zengx. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv nyei waac gengh mengh gorx, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac gengh hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux, nzopv taux ndo jiex nyei dorngx. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac daaih zoux cih cun ndorqc, bun yie mbuo ganh kauv yie mbuo ganh nyei maengc, kauv yie mbuo ganh nyei hnyouv. Baulo gorngv yie mbuo kauv liuz hiuv duqv nyei, yie mbuo gengh zien sienx fai mv sienx. Sienx Yesu mienh mv zeiz haih maaih ndaamv-hnyouv ndaamv-jauv, oix zuqc gengh zunv dingc hnyouv sienx, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo yiem nyei lungh ndiev gengh hmuangx haic. Yie mbuo gengh zuqc zoux njang nyei zorng-zengx, Yie mbuo gengh zuqc benx Ziouv nyei naamh nyouz, dongh ziangh puix Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo piatv Ziouv nyei njang-laangc go. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Tov Ziouv bun yie mbuo fingv jiez daaih, nyie jiez daaih, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo ziangh hoc nangv haic yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo zuqc zoux dongh yiem tin-dorngh haih zoux. Yietc nyungc yie mbuo haih zoux yiem naaiv baamh gen, yiem tin-dorngh haih zoux se mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Jiez gorn yie mbuo hmuangv doic, Zaangc Diex. Yie sienx gorngv zoux maa zoux die nyei mienh zueiz jienv naaiv mouz laanh mienh, dongh jaaix jiex yiem ninh mbuo hnyouv nyei, ninh mbuo oix jiex yiem ninh mbuo hnyouv nyei, oix buatc ninh mbuo nyei fu'jueiv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, oix buatc ninh mbuo dorn, ninh mbuo mbuangz, ninh mbuo fun, ninh mbuo faqv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac mienv nyei hungh muangh jienv ninh mbuo nyei m'zing, bun ninh mbuo mangc mv buatc zien leiz, sienx Tin-Hungh ndongc haaix longx. Weic naaiv tov Ziouv bungx nqoi ninh mbuo, koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, bun ninh mbuo buatc taux sienx Ziouv ndongc haaix longx, bun ninh mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei maengc, dongh yietc liuz nyei maengc, mv dungx hnamv taux minc zinh nyei jauv. Zaangc Diex, bungx nqoi ninh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, bungx nqoi ninh mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc, bun ninh mbuo haih zaangc, haih buoqc zaangc, haih ceng zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv, mv zeiz zeix daaih nyei ga'naaiv. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie maaih ziex dauh mienh ninh mbuo mbenc jienv hnangv nor mingh mbuox, hnangv nor mingh kuinx. Tov Ziouv tipv qaqv. Tov Ziouv bun qangx. Tov Ziouv goux jienv mbuo mouz laanh mienh bun yie mbuo wangc siangx nyei. Tov Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo mbu'ndongx, bun yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv zoux nyei gong yietc zungv njang-laangc puix duqv. Ziouv ganh nduqc dauh puix duqv zipv, weic zuqc Ziouv zoux nyei gong, Zaangc Diex, bun yie mbuo buatc taux gengh nqaengc gorngv maiv dorngx cai nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.